Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan satu topik yang cukup mustahak, yang setengah ulama menggolongkan dia sebagai adab terhadap diri sendiri, yaitu muhasabah. Sebagai asas pembahasan kita tentang muhasabah ini, kita ambil ayat 18 hingga 21 dari surat Al-Hashr. Sebelum kita jelaskan makna al-muhasabah, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Demikianlah ayat 18 hingga ayat 21 dari surat Al-Hashr. Terjemahannya: Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, yakni akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Tiada sama penghuni-penghuni neraka dan penghuni-penghuni syurga. Penghuni-penghuni syurga itulah orang-orang yang beruntung. Kalau sekiranya kami menurunkan Al-Quran itu kepada sebuah gunung, pasti kamu akan melihatnya tunduk terpecah belah
disebabkan takut kepada Allah. Dan perumpamaan-perumpamaan itu kami buat untuk manusia supaya mereka berfikir. Ustaz ulang sekali lagi. Kata Syekh Jabir Abu Bakar Jabir Al-Jazairi dalam kitabnya Minhajul Muslim, adab manusia kepada dirinya, adab manusia kepada dirinya ada 5. Setuju tak kalau Ustaz katakan persepsi kita, anggapan kita bila adab itu kepada pihak lain, adab pada ibu bapa, adab pada guru, adab pada masyarakat, adab pada jiran tetangga. Betul, itu adab. Adab kepada Allah atau adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi banyak orang lupa adab kepada diri sendiri. Betul tak? Adab terhadap diri sendiri ini sangat mustahak. Ada berapa tadi? 5. Kalau mau catat silakan. Pertama, taubat. Yang kedua, muhasabah. Ini yang akan kita bahas nanti. Yang ketiga, mujahadah. Yang keempat, muraqabah. Taubat, muhasabah, mujahadah, muraqabah. Yang keenam, mu'atabah. Maaf, yang kelima, mu'atabah. Mim, ain, alif, ta, ba. Kalau tulisan kita ini M-U-T-A. Maaf, M-U-A yang ada di atasnya, M-U-A-T-A-B-A-H, mu'atabah. Taubah semua kita tahu, iaitu minta ampun pada Allah, kembali ke pangkal jalan. Mengapa dia dikatakan sebagai adab terhadap diri? Taubat nomor 1. Bila berzina, minum arak, berjudi, betul tak diri ini akan dihumban dalam api neraka? Lalu karena beradab pada diri, segera minta ampun, akhirnya diri tak jadi diazab. Boleh faham tak? Itu maknanya adab terhadap diri sendiri. Itu sebabnya orang yang bergelumang maksiat, dosa demi dosa, tak tobat-tobat, itu orang sebenarnya tak beradab pada diri. Dengan kata lain, tak sayang diri. Betul tak? Yang kedua, muhasabah. Ini nanti dengan makna nilai diri, koreksi diri, perbaiki diri. Lebih kurang macam itu makna muhasabah. Nanti kita jelaskan. Apalagi mujahadah, iaitu bersungguh-sungguh. Mujahadah maknanya bersungguh-sungguh dalam mentaati Allah, buat suruhannya, jauhi larangannya.
Ibu-ibu dan bapa ni termasuk mujahadah. Tinggi macam mana pun tangga, naik juga untuk mendapatkan ilmu. Nanti andai kata pindah di angkat atas pun kita naik juga. Mujahadah, sungguh-sungguh. Dan kata jihad, sungguh-sungguh. Muraqabah senantiasa merasa diawasi, dipantau, dimonitor oleh siapa? Oleh Allah, oleh malaikat. Betul tak kiri kanan kita ada malaikat mencatat? Kita senantiasa merasa amal kita dicatat. Tentu saja yang kita minta dicatat banyak amal baik, dan jangan dicatat amal jahat. Itu sebabnya kita akan jauhi larangan Allah. Mu'atabah iaitu menegur diri. Diri, makin hari awak makin tua, maka mengapa tak taat-taat pada Tuhan? Tak lama lagi awak mati, sudah cukup ke ilmu awak? Tegur, diri itu ditegur. Akhirnya mendorong diri ini untuk tambah ilmu, buat kebajikan. Itu mu'atabah. Okey, itu sepintas lalu. Adab terhadap diri ada berapa? 5. Satu di antaranya muhasabah. Ini kita fokus, konsentrate kepada muhasabah. Tafsiran ayat. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dalam ayat ini Allah menyuruh orang-orang beriman dengan 3 suruhan. Mengapa kita sebut Allah menyuruh orang beriman? Karena ayat itu diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Ayat tidak berbunyi ya ayyuhan nas. Sekalian manusia, betul tak? Itu termasuk orang kafir juga. Sebab orang kafir juga manusia. Allah juga tidak khusus tujukan pada orang kafir, sebab bunyinya bukan ya ayyuhalladzina kafaru, tapi ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman. Maknanya Allah panggil dalam ayat ini khusus atau khas untuk orang-orang yang ada iman. Baru diikuti dengan 3 suruhan. Ittaqullah, tolong ulang. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Pertama, Allah suruh orang beriman bertakwalah pada Allah. Yang kedua, hendaknya setiap diri melihat ke dalam dirinya apa amal yang bakal dia bawa untuk hari esok. Ghadan itu esok, tomorrow. Yang tentu saja di sini maknanya esok itu hari apa? Hari akhirat. Bukan Rabu esok. Bukan. Ghad dengan makna esok iaitu hari berhisab, yang kamu akan dihitung amalmu. Dan yang ketiga, wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi ada berapa dalam ayat ini arahan atau perintah Allah? Ada 3. Pertama, agar mereka bertakwa pada Allah. Yang kedua, agar setiap diri memperhatikan dirinya apakah yang dia telah sediakan untuk hari akhirat, yaitu untuk dihisab. Yang ketiga, agar mereka bertakwa pada Allah. Agar mereka bertakwa, apa dia? Okey, itu yang Ustaz nak tunggu-tunggu. Mengapa takwa 2 kali? Ya, bagus.
Tak ada tempat lain ada orang tanya macam itu. Maknanya student di sini cerdik. Cuma jangan ada semacam anggapan Allah tak salah kan sampai sebut 2 kali. Oh, diulang 2 kali ini ada makna. Taqwalah pada Allah. Adakanlah muhasabah yang di tengah. Yang ketiga, bertakwalah pada Allah, memberi isyarat cara mempersiapkan bekal akhirat paling tepat dengan takwa pada Allah. Itu sebabnya takwa disebut depan dan belakang. Boleh faham? Nanti kita jelaskan. Di dalam ayat ini kita disuruh agar menilai kembali diri kita. Sudah sampai di manakah persiapan bekal yang akan kita bawa ketika berhadapan dengan Allah pada hari akhirat nanti. Perintah muhasabah dalam ayat ini diapit oleh 2 perintah yang sama, yaitu agar kita bertakwa kepada Allah. Ini seolah-olah memberi gambaran bahawa muhasabah diri yang paling tepat dan berkesan adalah dengan mentakwakan diri kepada Allah. Bertakwa kepada Allah maksudnya ialah melaksanakan perintahnya dan kita jauhi larangannya. Keterangan ini sangat tepat dengan kenyataan Allah pada ayat lain, Al-Baqarah 197. Tolong ikuti. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Sekarang terjawab mengapa takwalah pada Allah, muhasabah, takwalah pada Allah, memberi isyarat apa? Bahawa muhasabah diri, atau dengan kata lain, membuat persiapan bekal yang paling bagus sekali untuk persiapan di akhirat adalah dengan mempertingkat ketakwaan kita kepada Allah. Apa makna takwa tadi? Buat suruhan, jauhilah. Kalau boleh Ustaz sebut dari sudut lain, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikut. Asqalu ma yuzanu fil mizani yaumal qiyamah at-taqwa wa husnul khuluq. Sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baikmu di akhirat nanti pada hari kiamat adalah takwa dan akhlak yang mulia. Asqalu ma yuzanu fil mizani yaumal qiyamah. Sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baikmu di dalam mizan timbangan hari kiamat adalah takwa. Disebut dulu. Hadirin dan hadirat, kita perlu tak agar timbangan amal baik kita lebih berat? Perlu tak? Mengapa perlu? Surat Al-Qari'ah, fa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi isyatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup dalam syurga penuh diredai. Jangan jadi terbalik. Yang berat ini timbangan amal baik ringan, yang berat ini dosa. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, maknanya amal jahatnya berat, tempatnya di dalam hawiyah. Fa ummuhu hawiyah, maka ibunya hawiyah. Apa makna ummuhu?
Ibunya, ummi, my mother, ada ya belakang. Ummuhu, ibunya. Mengapa ibu? Ingat selalu ibu-ibu. Ustaz tanya ibu saja, bapa tak tanya. Sebab ibu disebut ibu, bukan wa abuhu wa ummuhu. Mengapa ibu? Kata ulama tafsir, anak bila ketakutan dia akan panggil ibu. Lalu bila ada binatang ke atau siapa hendak mencederakan anaknya, dia akan protect dari segala penjuru agar anaknya tak kena pukul. Betul tak? Itu tabiat ibu. Dia akan protect dari semua penjuru. Oleh sebab itu, orang yang ringan timbangan amal baiknya, yang beratnya amal jahat, ibunya neraka, maknanya api neraka menyiksa dia dari semua penjuru, depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah. Api api yang menyala-nyala mengenai diri orang itu dari semua penjuru. Itu maksudnya. Itu sebab dia dipanggil wa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun. Apa itu hawiyah? Yaitu api yang bernyala-nyala, menyiksa dia dari segala sudut. Itu sebab dia digunakan istilah fa ummuhu. Ustaz ulang sekali lagi. Jadi sangat tepat apa yang Nabi kata, sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baikmu di dalam mizan hari kiamat adalah takwa. Allah pula sebut tadi pada ayat 179. Ayat berapa tadi? 97. Fatazawwadu, buat perbekalanlah olehmu dari sekarang. Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Sebaik-baik bekal adalah takwa. Mengapa dia dikatakan sebaik-baik bekal? Sebab dia menolong, paling memberatkan timbangan amal baik kita. Nah, kita teruskan. Kemudian Allah mengingatkan kita pada akhir ayat tersebut bahawa Dia Maha mengetahui segala keadaan kita. Siapa Dia? Allah. Sedikit pun tidak ada yang tersembunyi di sisinya. Oleh sebab itu, kita hendaklah senantiasa mengawasi perbuatan kita, sama ada yang besar maupun yang kecil, karena Allah akan menghisap segala perbuatan umat manusia. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat zarah pun, niscaya dia akan melihat atau membalasnya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan sebesar zarah pun, niscaya dia akan melihat atau membalasnya pula. Ibu-ibu, sedikit kisah. Ketika Rasulullah baca ayat ini sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar di belakang yang dengar bacaan ini menangis ayat ini. Kata Rasulullah, "Ya Abu Bakar, mengapa kamu menangis? Aku tak pernah tengok kau menangis seperti ini." "Saya menangis mengenang ayat yang Tuhan baca tadi." "Ayat apa ya Abu Bakar?" Abu Bakar jawab, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." "Ya Rasulullah,
Kalau amal kecil, amal baik kecil macam mana pun Allah balas, alhamdulillah. Tapi amal jahat kecil macam mana pun Allah balas. Kami kan bukan rasul, tidak maksum. Mesti ada buat perkara-perkara kecil, perkara jahat walau kecil. Boleh faham? Lainlah Tuhan. Tuhan maksum. Kalau ada dosa pun Allah telah ampunkan. Kami tidak maksum. Apa kata Nabi? Ya Abu Bakar, jangan keterlaluan. Jika umatku semuanya buat baik, tidak ada buat jahat, Allah akan ganti umatku dengan umat lain yang mereka selain buat baik, terkadang-kadang karena mereka ada nafsu, mereka juga terdedah dengan godaan syaitan, mereka terbuat jahat. Asalkan segera tobat pada Allah, tak ada masalah. Boleh faham? Kisah ini bukanlah suruh kita buat jahat. Bukan. Sudah jadi tabiat manusia. Tolong ikuti sabda Nabi, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in tawwabun. Setiap anak cucu Adam mesti buat salah, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua perkara yang mesti disegerakan. Masih ingat apa yang dua itu? Yang pertama tobat, yang kedua kebumikan jenazah. Jangan tunggu lama bila ada orang mati. Itu sebabnya Islam tidak galakkan bila mati di suatu negeri, bawa ke negeri lain, berjam-jam, berhari-hari. Perlu disegerakan. Alasan Nabi, kalau dia orang baik supaya sempat dapat nikmat kubur, kalau dia orang jahat supaya bumi tidak jadi bebanan di atas kejahatan. Tanamkan segera. Dan satu lagi yang kita perlu segerakan apa tadi? Taubat. Apa sebab taubat perlu disegerakan? Yes, sebab ada ketika pintu taubat ditutup. Betul tak? Iaitu ketika nazak. Dan kita pun tak tahu bila nyawa kita akan dicabut. Mengapa mesti delay? Ingat hadirin dan hadirat, kata Sufyan bin Uyainah, sahabat Nabi, tidak ada nikmat mengatasi nikmat taubat setelah nikmat aku memeluk Islam. Setuju tak kalau Ustaz katakan memeluk Islam itu nikmat nombor satu? Sebab bila non-Muslim, neraka tempat kita. Kita diberi oleh Allah hidayah, petunjuk sehingga memeluk Islam, kan itu nombor satu. Dan yang keduanya adanya syariat taubat. Mengapa syariat taubat dikatakan nikmat paling tinggi setelah memeluk Islam? Sebab semua kita pernah buat dosa. Waktu muda-muda dulu tidak tutup aurat, banyak salat yang tertinggal, banyak puasa, meninggi suara pada mak bapak, ini dan itu. Kalaulah tidak ada peruntukan syariat taubat, betul tak kita tertunggu-tunggu bila azab akan ditimpa? Kan beza bila kita segera taubat. Jangan kita ingat lagi. Malah taubat dalam Islam pelupusan atau pergantian. Bukan pelupusan, pergantian. Nabi pada suatu hari ketawa. Sahabat bertanya, mengapa tuan tiba-tiba tersenyum? Kata Nabi, aku diperlihatkan oleh Allah
tentang mahkamah di akhirat nanti. Ada satu orang yang diangkat tinggi oleh Allah derajatnya. Lalu dia tanya, "Oh Tuhan, mengapa derajatku engkau angkat setinggi ini padahal aku dulu banyak buat dosa?" Allah jawab, "Karena kau dah tobat." "Betul, aku dah tobat. Setelah itu aku langsung mati, tak sempat buat amal saleh." Allah jawab, "Sebanyak mana dosa yang telah kau lakukan lalu kau tobat, aku ganti menjadi kebaikan untukmu." Yang membuat Nabi ketawa, orang itu jawab, "Ya Allah, sayang betul aku tak buat dosa banyak-banyak. Last minute bila nak mati baru tobat." Ini yang Nabi kata, manusia tak habis-habis degilnya. Depan Tuhan pun dia cakap begitu. Riwayat ini diambil oleh ulama sebagai satu kesimpulan bahawa bila kita tobat dari 1000 dosa, bukan lupus 1000 dosa, tapi 1000 kebaikan Allah beri untuk kita. Boleh faham tak? Berbahagialah orang yang dulu banyak buat dosa, yang sekarang ni tobat. Boleh faham? Jadi banyak angle kita boleh lihat bahawa tobat itu perlu tak disegerakan, terutama daripada dosa syirik. Betul tak dosa syirik boleh menghapuskan amal baik kita? Kita teruskan dengan ayat berikut. "Dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik." Mereka itulah orang-orang yang fasik. Pada ayat ini pula Allah mengingatkan umat manusia, khususnya orang-orang yang beriman, agar mereka jangan berkeadaan seperti keadaan golongan yang mengabaikan hak-hak Allah yang telah ditetapkan ke atas hamba-hambanya. Kalau mereka berkeadaan demikian, Allah akan menjadikan mereka lupa pada diri mereka sendiri, iaitu lupa dan lalai daripada melakukan amal saleh yang sebenarnya sangat berguna di akhirat nanti untuk menghindarkan diri mereka daripada azab Allah. Mereka telah sesat. Itulah sebabnya Allah golongkan mereka sebagai orang-orang fasik. Apa makna fasik? Orang yang terlibat dengan banyak dosa besar. Ustaz tadi edarkan satu doa di Menara Polo. Bagus juga kalau esok insya-Allah Ustaz bawa, iaitu minta agar kita benci kepada kefasikan. Tolong ikuti. Allahumma Allahumma Habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih alaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang cinta kepada iman, dan jadikanlah atau hiasilah hati kami dengan keimanan, dan jadikanlah kami menjadi orang yang benci kepada kekufuran, kefasikan dan maksiat. Jadikanlah kami orang yang benci kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Fasik maknanya terlibat dosa-dosa besar. Tak apa, insya-Allah esok. Jangan tulis sekarang, takut tersalah, sebab dia diambil dari ayat Quran, tapi bukan ayat Quran betul. Namanya iktibas. Iktibas ini bentuknya ayat Quran, lalu kita modified untuk jadi doa. Itu boleh. Itu dalam sastra Arab dipanggil iktibas. Iktibas. Kita ambil dari ilham ayat itu menjadi doa.
Tak apa, esok kita jelaskan insya-Allah. Hadirin dan hadirat, Allah kata jangan jadi orang yang lupa kepada Allah. Sebab bila kamu lupa pada Allah, berarti kamu lupa pada dirimu sendiri. Ibu-ibu tahu tak apa sebabnya? Segala suruhan Allah, segala larangan Allah ada tak membawa kebaikan? Kebaikan untuk siapa? Untuk Allah ke untuk diri kita? Diri kita. Itu sebabnya bila kita melupakan titah perintah Allah, sama tak bermakna kita melupakan diri kita sendiri? Disuruh salat, kita salat. Betul tak dengan salat kita layak masuk syurga? Dilarang berjudi, berzina, minum arak, rasuah. Betul tak perkara-perkara itu dilanggar? Boleh mengakibatkan diri kita akan merana? Yes. Secara tidak langsung, lupa pada Allah sama tak dengan lupa diri sendiri? Yes. Di dalam Islam, hukum kadang-kadang disamakan sama ada kita lakukan pelanggaran itu directly atau indirectly. Kata Nabi, jangan kamu melaknat ibu bapakmu. Kata Nabi. Anak bertanya, manalah ada anak yang melaknat ibu bapaknya? Jawab Nabi, kamu laknat ibu bapa orang, lalu orang tersebut laknat ibu bapakmu, sama dengan kamu melaknat ibu bapakmu sendiri. Kan ini indirectly. Betul tak? Bapaknya dilaknat, dia yang jadi penyebab. Bukan dia direct menyebut bapaknya. Itu maksudnya. Oleh sebab itu, bila kita melupakan hukum hakam Allah, sama tak dengan kita telah melupakan diri kita sendiri? Ingat selalu hadirin dan hadirat, bila dilihat dari sudut hukum berlaku di dunia dan berlaku di akhirat, hukum terbagi berapa? Dua, betul? Yang di dunia namanya hukum syarak atau syariat, di akhirat hukum jaza. Apa makna jaza? Balasan. Hukum syariat pula maknanya bahasa kita hukum agama. Hukum agama, hukum syarak ada berapa? 5. 2 suruhan, wajib dan sunat. 2 yang dilarang, haram dan makruh. Dan 1 lagi kan boleh pilih, boleh buat, boleh tidak. Semuanya ada berapa? Bila kita merasa terikat dengan kelima-lima hukum syarak ini yang datang dari Allah, betul tak syurga menunggu di sana sebagai balasan? Bila kita tak hirau, suruhan-suruhan Allah tak buat, larangan-larangan Allah dilanggar, nah, yang 1 lagi menunggu, neraka. Na'udzubillahi. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam satu ayat dalam bentuk pertanyaan, menunjukkan bahawa perkara ini penting. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalik fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta-hartamu dan anak-anak kamu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Ada tak kata-kata melupakan Allah? Siapa tidak mengingati Allah, merekalah orang-orang yang rugi. Jadi ayat ini secara tersirat menyuruh kita supaya senantiasa ingat Allah. Ingat Allah dengan makna ingat ajaran Allah.
Ingat ibu-ibu, zikrullah masih ingat tak? Ada berapa jenis? Zikrullah, betul, satu zikrul lisan, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Baca Quran termasuk tak zikrul lisan? Yang kedua, zikrul qalbi, zikir hati. Hati senantiasa ingat, tak kira di mana kita berada. Hatta dalam pesawat, hatta sedang berada di luar negara, overseas, ingat senantiasa hukum hakam Allah. Dan yang terakhir, ini dia yang paling tinggi, zikrul amal, iaitu kita perintah Allah kita buat tak kira di mana kita berada. Kita tutup aurat bukan hanya ketika di Selangor, Kuala Lumpur. Kita sedang berada di tengah-tengah kota London, kota Tokyo, kota Perth, Jakarta. Walau persekitaran tidak tutup aurat, kita tetap tutup aurat karena Allah yang suruh. Betul tak? Itu maksud zikrul amal. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk memiliki ketiga-tiga jenis zikir itu. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita sampai ke ayat 20. Tidak sama penghuni-penghuni neraka dengan penghuni-penghuni syurga. Penghuni-penghuni syurga itulah orang-orang yang beruntung. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Nabi bila jumpa ayat-ayat macam ini selalu doa. Apa bunyinya? Allahumma ja'alna minhum. Tolong ulang. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Ini bila-bila ayat macam ini. Tapi bila ayat Quran menyebut tentang azab, neraka, murka Allah, Nabi selalu sebut na'udzubillahi min zalik. Tolong. Na'udzubillahi min zalik. Boleh faham? Tolong praktikkan. Ustaz tak baca ayat, tak baca yang mana satu, jangan terbalik. Fa'amma man saqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Allahumma ja'alna minhum atau na'udzubillah. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah masukkan kami ke dalam golongan itu. Sebab bunyinya, siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia di dalam syurga penuh diridai. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Allahu akbar. Gembira punya murid macam ini, cerdik. Bagus. Cuma ibu-ibu, banyak orang bermasalah tak doa itu. Apa sebab? Apa yang imam baca dia tak faham. Macam mana dah doa? Salah-salah doa masuk neraka. Betul tak? Di sinilah perlunya kita belajar tafsir. Betul tak? Kewajiban kita terhadap Quran ada berapa? 5. Iman, baca, faham, amal, seterusnya. Baik, kita teruskan dengan ayat atau penjelasan berikut. Sampai di mana tadi Ustaz? Allah menegaskan dalam ayat ini bahawa tidak sama antara penghuni syurga dengan penghuni neraka. Tidak sama antara orang-orang yang memelihara hak-hak Allah ketika hayatnya, iaitu dengan mentakwakan dirinya kepada Allah, dengan orang-orang yang mengabaikan ketentuan Allah. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah selalu mengadakan reevaluasi. Ini dia. Mengadakan apa? Reevaluasi itu maknanya dia
muhasabah diri. Kan maknanya dia nilai balik, re-evaluate. Dia nilai semula. Dulu dia tak begitu taat, sekarang semakin tua, apalagi ingat Nabi pernah bersabda, barang siapa mencecah umur 40 tahun, ternyata amal baiknya tidak lebih banyak dari amal jahatnya. Amal baik tidak lebih banyak. Suruh dia, kata Nabi, siap-siap untuk masuk neraka. Itu kan ada pepatah English bahawa 40, betul tak? Hidup atau kehidupan tu bermula umur 40, kalau tak salah begitu. 40 memang umur matang. Bila 40 ke atas tak matang-matang, maknanya tak insaf-insaf, tak robah kelakuan. Itu maksudnya umur 40. Itu sebabnya majoriti para nabi diutus menjadi rasul umur 40, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena umur itu umur matang. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah selalu mengadakan re-evaluasi atau menilai kembali terhadap dirinya, khususnya tentang bekalan yang akan dibawa ketika menghadap Allah kelak. Merekalah orang yang berhak mendapat kenikmatan di dalam syurga nanti. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Sedangkan mereka yang lalai lagi lupa beramal saleh disebabkan karena mereka melupakan Allah, tempat mereka adalah neraka yang penuh dengan siksaan dan azab, wal-iyazu billah. Wal-iyazu billah boleh, na'udzubillah pun boleh. Ayat di atas memberi peringatan kepada orang-orang yang lalai. Ayat di atas memberi peringatan kepada orang-orang yang lalai karena kelalaian mereka, karena kurang memikirkan resiko yang akan diterima kelak, karena terlalu terpengaruh dengan kemanisan yang sementara itu, karena terlalu memperturutkan hawa nafsu yang fana ini. Fana maknanya yang akan musnah ini, yang akan binasa. Mereka seolah-olah tidak dapat membezakan antara syurga dengan neraka. Keadaan mereka sama seperti kita mengatakan kepada anak yang derhaka pada ibu bapaknya, dia itu bapakmu, dia itu bapakmu. Boleh faham maksudnya? Meninggi suara, menengking ibu bapa. Kadang-kadang kan uncle-nya, nak, jangan buat begitu, itu ibu bapakmu. Kamu tak ingatkah dia orang yang banyak jasa sehingga kamu zahir di atas muka bumi? Lebih kurang macam itu maksudnya. Firman Allah, tolong ikuti, dalam surat As-Sajdah kalau tak salah, ya, ayat 18-20. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihat, falahum jannatul ma'wa nuzula, nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar, kullama aradu an yakhruju minha
u'idu fiha wa qila lahum zuqu azaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Maka apakah orang-orang beriman seperti orang fasik? Mereka tidak sama. Adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal saleh, maka bagi mereka syurga-syurga tempat kediaman sebagai pahala terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Allahumma ja'alna minhum. Dan adapun orang-orang yang fasik, maka tempat mereka adalah neraka. Adapun orang-orang yang fasik atau kafir, maka tempat mereka adalah neraka. Na'udzubillah min. Setiap kali mereka hendak keluar daripadanya, maka dikembalikan lagi ke dalamnya dan dikatakan kepada mereka, rasakanlah siksa neraka yang dahulu kamu mendustakannya. Wal'iyazubillah min dzalik. Ayat ini dalam surah apa? Tahu tak apa sebab surat Sajadah dibaca setiap pagi Jumaat? Sebenarnya untuk reminder, mengingatkan pada jemaah tiap pagi Jumaat bahawa orang beriman dengan orang fasik itu tak sama. Orang beriman dan beramal saleh tempat mereka syurga, tempat orang fasik itu neraka. Cuma banyak jemaah, mungkin para makmum tak faham. Betul tak? Ini masalahnya. Oleh sebab itu, kalau kita dah faham ini, bila kita ke masjid kebetulan pada pagi Jumaat, imam baca itu, ingat ini pelajaran ini. Itu maksudnya. Ibu-ibu, salah satu nama Al-Quran selain Al-Kitab, Al-Quran, Al-Furqan, An-Nur, dia juga Az-Zikr. Tahu tak mengapa Al-Quran itu dipanggil Az-Zikr? Dia berperanan untuk remind kita. Itu sebabnya Nabi walaupun dah hafal, beliau baca Quran saban hari. Sebab baca Quran macam remind kita. Reminder, dia berperanan. Cuma masalah kita baca tajwid bagus tapi tak faham. Betul tak? Ini masalah. Itu yang sebabnya Ustaz, karena ingat perkara inilah mengapa Ustaz berusaha semampu yang boleh buat tafsir. Setuju tak kalau Ustaz katakan tidak banyak Ustaz kita buat tafsir? Ustaz bukan buat tafsir, Ustaz tulis. Sekarang dah 10 juzuk dicetak sekarang ni, jilid 3, jilid 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yang 10-nya itu juzuk 30. Semua sudah siap ditulis. Mengingat apa? Banyak orang kita Asia Tenggara hebat dalam tajwid. Malah dari tajwid langsung taranum. Tafsir tak faham. Ibu-ibu, kita masih untung sebab kita dah mula mendedahkan diri. Betul tak? Tapi rakan-rakan kita masih lagi belum banyak yang mau melibatkan. Padahal, betul tak kitab yang paling agung adalah Quran? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang, salah satu daripada nama Al-Quran adalah Az-Zikr. Zikr maknanya ingat. Jadi peranan Al-Quran dia remind kita. Okey, kita teruskan dengan ayat yang terakhir. Tolong ulang sekali lagi ayatnya. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabal la ra'aitahu khashi'a
mutasaddi'a min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kalau sekiranya kami menurunkan Al-Quran ini kepada sebuah gunung, pasti kamu akan melihatnya tunduk, terpecah belah disebabkan takut kepada Allah. Dan perumpamaan-perumpamaan itu kami buat untuk manusia supaya mereka berfikir. Allah Subhanahu wa ta'ala menyindir manusia di dalam ayat ini. Apa sindiran Allah? Seolah-olah Allah berfirman, andai kata gunung, aku berikan akal sebagaimana aku anugerahkan akal itu kepadamu, wahai manusia. Kemudian aku turunkan Quran di atasnya, niscaya gunung itu akan tunduk, terpecah belah disebabkan takut pada Allah. Ini sindiran Allah. Kalau Ustaz boleh buat contoh, antara insan dengan gunung ada tak persamaan? Ada. Apa dia? Dibuat daripada tanah. Tanah. Gunung itu dari tanah, kita juga dari tanah. Bila gunung yang begitu gagah, kuat, kokoh, solid, Quran turun, akan tunduk, terpecah belah. Kita juga dari tanah, Quran diturunkan, tolak dan tolak, bangkang dan bangkang. Ini seolah-olah memberi isyarat insan ni yang dibuat dari tanah, kerasnya lebih keras daripada gunung, kepalanya lebih keras daripada gunung, kepalanya lebih keras daripada batu. Itu dia maksudnya. Ini semua perumpamaan kami adreskan kepada insan supaya mereka fikir. La'allahum yatafakkarun. Itu maksudnya. Kita kena fikir biar sampai ke situ. Kita teruskan. Perumpamaan di atas menunjukkan betapa tingginya kedudukan dan peranan Al-Quran serta kekuatan memberi kesan dan pengaruh kepada siapa yang memperhatikan kandungannya, sama ada dalam bentuk suruhan atau larangan. Dan sekaligus keterangan di atas mengandungi penghinaan Allah kepada umat manusia yang keras hati dan kurang khusyuk ketika membaca Al-Quran. Mereka hanya membacanya tetapi tidak mengambil pengajaran yang terkandung di dalamnya. Suruhan Allah tidak mereka amalkan, dan larangan-larangan Allah pula mereka kerjakan atau langgar. Bukankah itu memberi gambaran betapa kerasnya hati manusia tersebut? Itu sebabnya Allah menyebut tentang pengaduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad pernah mengadu kepada Allah. Ini ayatnya, ayat 30 Al-Furqan. Tolong ikuti. Wa qala ar-rasulu ya rabbi, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Berkatalah Rasul, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang tidak diperdulikan. Lihat, kata Imam Ibnul Qayyim ketika menafsirkan ayat ini, Imam Ibnul Qayyim berkata tentang ayat di atas, hijrah dari Al-Quran mahjura, hijrah
dari Al-Quran, iaitu tidak memperdulikan ada beberapa maknanya. Yang pertama, tidak mahu membacanya. Yang kedua, tidak mahu beriman kepadanya. Yang ketiga, tidak mahu mengambil hukum daripadanya. Yang keempat, tidak mahu memahaminya dan mengambil pengajaran. Dan yang kelima, tidak mahu mengambilnya sebagai obat. Rupanya Al-Quran, betul tak dia adalah penawar? Kalau tak salah Ustaz pernah cerita, atau belum, tentang satu orang yang sakit di Saudi Arabia, masuk hospital, kata pakar di Arab Saudi tidak boleh obat, kalaupun ada di Amerika, sebab kansernya sudah stage sekian. Duit banyak, pergi ke Amerika. Sampai di Amerika, pergi ke doktor berkenaan, juga jawabannya sama, ini sudah tak boleh ditolong lagi. Adik yang bawa abangnya yang sakit ini tidak give up, balik ke hotel. Abangnya yang sudah letih, lesu, lemah, dia bacakan Quran semalaman. Lalu dia dapatinya paginya agak segar. Lalu dibaca lagi, sampai hari kedua semakin segar. Hari ketiga dibaca lagi, makin cergas. Pergi ke hospital yang sama, di scan, clear semua penyakit. Ustaz baca ni dalam buku baru yang Ustaz beli dalam penghujung Ramadan baru-baru ini. Ini peristiwa baru terjadi. Nampak tak kuasa Allah? Ini yang Nabi kata, oh ya Tuhan, kaumku telah tak memperdulikan Quran. Satu di antara makna tak memperdulikan, tak mau beriman, tak mau baca, tak mau mengambil hukum di dalamnya, tak mau buat suruhannya, tak mau jauhi larangannya, dan enggan menjadikan dia sebagai obat. Ustaz tidak kata Quran saja, bila pening baca Quran, Panadol ada tak mau dimakan, makan juga, betul tak? Tapi bila sampai ke suatu peringkat, balik pada Quran. Kalau tak salah Ustaz ada sebut dalam buku Rawatlah Diri Anda dengan Al-Quran bahagian 9, cara merawat kanser. Ada 23 macam bacaan-bacaan pada ayat, pada air minum, pada air mandi, pada minyak zaitun untuk digosok. Tapi kita kena ingat ya, walau bagaimana Quran sebagai obat, dia hanya sebab, bukan Quran yang mengobati, bukan Quran yang menyembuhkan. Itu sebabnya dulu Ustaz ada sebut dalam ilmu akidah, sebab ada dua macam. Ada sebab tabi'i, ada sebab syar'i. Sebab tabi'i seperti umpamanya, bila haus minum, bila lapar makan, bila kenyang setelah makan. Akidah kita yang mengenyangkan Allah atau makanan? Allah yang mengenyangkan. Tapi kita perlu tak ambil sebab untuk boleh kenyang? Itu sebabnya makanan hanya sebab. Itu tabi'i. Syar'i, segala sebab-sebab yang tertera dalam Quran dan Sunnah. Quran menyebut ayat 82 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan tidaklah diturunkan Quran kecuali sebagai rahmat dan syifa. Apa syifa? Penawar bagi orang-orang yang beriman. Oleh sebab itu, bila satu sakit kita baca Quran, boleh tak itu bermakna kita telah mengambil sebab? Nah, sebab apa namanya? Tabi'i atau syar'i? Syar'i, sebab dia tertera dalam Quran. Jangan kata Quran yang menyembuhkan. Yang menyembuhkan tetap Allah. Tetapi Quran hanya sebab. Dan sebabnya pula
dalam kategori sebab syar'i. Makan, minum, obat itu semua tabi'i. Boleh faham? Baik, sedikit lagi kesimpulan. Al-muhasabah sangat perlu dilakukan oleh setiap mukmin. Betul tak? Bukan hanya pada setiap akhir tahun, malahan ia perlu dilakukan pada setiap masa. Renunglah kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tolong ikuti. Hasibu qabla an tuhasabu, wa wazinu qabla an tuzanu. Hisablah dirimu sebelum kamu dihisab. Apa makna hisab? Hisab maknanya nilai. Hisab makna asalnya hitunglah. Hitunglah amalmu sebelum amalmu dihitung. Kan itu maknanya. Kan kita selalu sebut matematik kan itu dengan ilmu berhisab, ilmu hisab. Hisab maknanya hitung. Dan timbanglah atau kiralah, dan timbang-timbanglah amalanmu sebelum amalmu ditimbang pada mizan hari kiamat. Ini kata-kata bagus dari Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu. Hanya saja al-muhasabah yang paling berkesan ialah dengan mentakwakan diri kepada Allah. Tadi kita dah sebut dah. Mengapa Ustaz? Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddam lighadin wattaqullah. Diulang 2 kali. Mengapa? Tadi kita dah jelaskan. Betul tak? Ia memberi isyarat muhasabah diri yang paling bagus adalah dengan mempertingkat ketakwaan kita kepada Allah. Takwa dengan makna apa tadi? Buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Nah, sebelum Ustaz sampai kepada panduan, tak apa, Ustaz baca dulu. Kemudian ada sedikit tambahan. Panduan pendidikan. Jadi bila kita cuba nak mendidik ahli keluarga, anak-anak, apa patut kita buat? Bacalah ayat di atas dengan betul dan usahalah agar dapat menghafalnya, dan suruh juga anak-anak menghafalnya. Ustaz tadi lupa nak sebut. Ayat 18 itu kan ayat pertama, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Apa lagi sambungannya? Innallaha khabirum bima ta'malun. Tahu tak apa kata ulama tafsir tentang ayat itu? Ayat itu mereka panggil dengan ayatul muhasabah. Ibu-ibu, kalau kita kenal ayatul kursi, kan ayat 255 Al-Baqarah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah, orang Melayu juga pernah sebut ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah, surat Talaq ayat 2 dan 3. Orang Melayu juga pernah sebut ayat pengasih. Tak tahu. Nah, baguslah jangan beritahu. Ayat 31 Ali Imran, qul in kuntum tuhibbunallaha, akan banyak hafal. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Baik. Nah, sekarang kita dapat tambahan baru. Ayat 18 Al-Hasyru dipanggil ayatul muhasabah. Nah, kalau boleh Ustaz tambah lagi. Tadi kan kita ada baca penghujung surat Zalzalah, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal, itu dipanggil oleh Nabi ayatul jami'ah. Ayatul, apa makna jami'ah? Lengkap, komplit, komprehensif. Betul tak kalau Ustaz katakan aktiviti kita antara dua saja, kalau tak baik jahat? Betul tak? Perbuatan kita ni dalam seharian kalau tak baik jahat, dua itu saja.
Siapa buat amal baik kecil macam mana akan dibalas. Siapa buat amal jahat kecil macam mana akan dibalas. Ayat ini dipanggil oleh Nabi ayat jami'ah, complete, lengkap, komprehensif. Ini yang membuat tadi Abu Bakar menangis. Okey, kita teruskan. Kesimpulan atau panduan kedua, jelaskan kepada mereka tafsirannya dengan bahasa yang mudah difahami. Ingatkan mereka bahawa Al-Quran bukan hanya untuk dibaca, tetapi adalah untuk dijadikan panduan. Dan kita tidak dapat mengemukakan dan kita tidak dapat mengamalkannya tanpa terlebih dahulu memahaminya. Itu sebabnya kita sebut tadi kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, sebar-sebar. Adapun panduan ketiga, al-muhasabah sangat perlu dilakukan dari masa ke semasa, karena kita senantiasa diajak oleh syaitan agar menyimpang dari jalan yang lurus. Agar kita tidak sesat dan disesatkan, kita mesti kembali kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Inilah jaminan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa bunyi jaminan itu? Aku tinggalkan untukmu 2 perkara. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Dan yang terakhir, berikan kesedaran kepada anak kita. Mafhum sindiran Allah pada ayat 21, bahawa betapa hinanya orang-orang yang mengingkari pengajaran Al-Quran. Wal'ayazubillah. Boleh Ustaz tambah agak 2-3 minit? Imam Al-Ghazali memberi panduan dalam kita mengadakan muhasabah. Ustaz tak tulis di sini, terlalu panjang. Kata Imam Al-Ghazali, manusia hidup di atas muka bumi tak ubahnya seperti pedagang. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tolong ikuti, kullun nasi yaghdu fabai'un nafsa famu'tiquha au mubiquha. Setiap manusia bangun pagi menjual dirinya. Ada yang membebaskan dirinya dan ada pula yang membinasakan dirinya. Bangun tidur, dia berurusan dagang. Bila ia bangun tidur berurusan dagang dengan Allah, wudu, salat tahajud, witir, subuh, maknanya dia menyelamatkan dirinya. Bila bangun tidur, yang diingatnya bisnes, mula bangun tidur saja capai kuali, masak kari pop, bunyi azan subuh sampai habis waktu tak salat. Betul tak? Itu bermakna dia berurusan dagang dengan syaitan. Itu bermakna ia menjerumuskan dirinya. Boleh tak kita simpulkan dari hadis sahih tersebut, kita semua sedang berniaga, tak kira dengan siapa kita berniaga. Oleh sebab itu kata Imam Al-Ghazali, karena manusia tidak ubahnya bagaikan peniaga, peniaga pula tidak tahu perniagaannya itu untung atau rugi, kecuali dengan membuat perkiraan, pembukuan pada setiap akhir bulan ke setiap akhir tahun. Betul tak? Peniaga dia tak dapat pasti dia untung ke tidak kecuali melalui catatannya. Tiap bulan ke, nak pindah bulan ke, ini bulan ini macam mana untung kita. Kita disuruh tak berbuat begitu, supaya kita boleh keluar zakat. Kan? Untung berapa, zakat berapa. Okey. Bila kita dah faham prinsip itu, kata beliau,
supaya pembukuan kita, perhitungan kita tidak meleset, tidak salah. Ada 3 perkara yang perlu diambil kira. Pertama, modal. Betul tak? Yang kedua, keuntungan. Dan yang ketiga, kerugian. Yang pertama apa? Modal. Yang pertama apa? Modal. Yang kedua? Keuntungan. 3? Kerugian. Okey. Modal adalah al-wajibat. Tolong ulang. Al-wajibat. Segala kewajiban-kewajiban dari Allah. Salat 5 kali sehari semalam, tutup aurat bila keluar rumah, naik haji bila mampu, keluarkan zakat bila cukup nisab, bulan Ramadan bila tak musafir dan tidak sakit, wajib puasa. Semuanya itu termasuk bab modal. Sebab itu semua wajib. Keuntungan pula, tolong ikuti an-nawafil. Amal-amal sunat. Itu keuntungan. Dan yang terakhir, kerugian adalah, tolong ikuti, al-ma'asi. Al-ma'asi maknanya maksiat, dosa-dosa. Hadirin dan hadirat, betul tak kita senantiasa mesti jaga, kalau tak mau rugi, mesti jaga modal? Betul tak? Pastikan setiap berakhirnya bulan atau tahun modal tetap. Ingin mendapat keuntungan, banyak-banyaklah buat sunat. Jangan buat maksiat. Kalau terlanjur buat maksiat, segera tobat. Itu tadi. Boleh faham tak? Ada tak kemungkinan orang-orang yang sampai di mahkamah Allah anggap dirinya beruntung, tapi ternyata termakan modal? Ada tak kemungkinan? Kewajiban tak buat, banyak buat amal sunat. Amal wajib tak buat, banyak buat amal sunat. Dia anggap dia untung. Dah dikira nanti di mahkamah ilahi ternyata termakan modal. Ada kemungkinan tak? Ada tak dalam masyarakat kita orang yang selalu tumpukan perkara-perkara sunat yang wajib tak buat? Salah. Bagi pandangan ustaz, biar kita balik menghadap Allah dengan modal yang cukup walau tak untung. Betul tak? Ustaz kira satu analisa Imam Ghazali pun perlu diambil kira. Cara kita memahami muhasabah. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Ingat ya, minggu depan kita hendak uji hafal atau tidak ayat ini. Kalau bimbang tak ada yang datang. Bagus kalau dapat hafal, bagus. Jangan takut, tak akan ditanya, tak akan ditanya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.